Am Start in diesem Video werdet ihr erfahren, ob ich mit einem Free-to-Player-Account die 15 Säge holen werde. Wenn wir Fischer-Schlange und Flashquare bis auf das Video. Wir sind jetzt in-game drin. Hier ist ein Sonderangebot, zwei Stück. Aber das ist ja ein Free-to-Player-Account. Ich stehe jetzt aktuell bei 3.003 Pokale mit dem Account. Hier habe ich noch nicht gespielt. Und wir spielen, sei der erste, der mit dem Fischer spielt. Ich bin mal gespannt, wie die Karte ist. Bei dem Turnier davor, was ja war, konnte man ein kritisches Potenzial von der Karte herausfinden. Aber man hatte schon gesehen. Ich will mal sagen, und go! Widerreiterin oder Mauerbrecher? Wir haben die Widerreiterin. Bomber, Dark Prince? Wir haben Dark Prince. Jäger, Inferno-Turm? Wir haben mal Inferno-Turm. Uh, wir haben Royal Giant. Okay, er hat den Fischer. Ei, ei, ei. Bom, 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 bom. Dann muss ich leiser machen. Ich bin mal gespannt, wie viele Siege ich hole. Da bin ich wirklich mal gespannt. Ich habe ja auch nicht den Battle Pass. Also, den für 5,49. Sonst hätte ich unendliche, unendliche Freiversuche, wenn ich es nicht schaffe. Aber naja, egal. Ich würde mal sagen, easy win. Der Erste. Okay, das Match, der Match, das Match ist noch nicht vorbei. Ich habe geträumt. Jetzt setzen wir einfach nur Royal Giant. Ja, das bringt dir noch nichts. Ja. Ja. Yahoo. Katz. Ich bin gerade voll am Spitzen, Alter. Da geht mir das gut. Ui. Yes. Amen. Hey, was ist los? Sieg Nummer 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da-dum, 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 da-dum. Da-dum, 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 da-dum. Da-dum, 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 da-dum. Da-dum, da-dum, da-dum. Da-dum. Da-dum, da-dum. Da-dum, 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 da-dum. Da-dum, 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 da-dum. Da-dum, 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 da-dum. Da-dum, da-dum. Da-dum, da-dum. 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 Furensohn. Sechsäge hat dreimal verloren. Ich habe hier nur drei Säge. Nur drei, dann hätte ich die neue Karte. Was gehen jetzt? Also Leute, ich riskiere das jetzt und das heißt, ich baue Musik ein und werde jetzt nichts sagen und werde mich voll konzentrieren und wünsche mir einen Glück. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Yo, Electrify here, the Clash Royale rap song. Let's go. I was mad by the ice, you made me chill. Just like the Pekka, I am going for the kill. Hey, if we play against each other, man, you're done in a blink of an eye like a one-two-three crown. I skull on my spear, it is gonna call a wizard. Man, I am so cold, I be causing a blizzard. Feels like it's magic, go ahead, pick a card. When I flip it, then I kill it, put you in a graveyard. See, I don't aim for the top. I am aiming higher. You can call me a dragon, baby, cause I am spitting fire. It's getting hot, so you know that I'm here. Shooting all bars like I'm on my spear. Double the trouble when I use my mirror. Clone two plus two, that's for my spear. No one can touch me, can't even get near. Got a Tesla Inferno, I'm being sincere. When you think you're alone, and the sector is clear. Man, I'm just like a bandit, you won't know I'm here. Three Wi-Fi bars for no reason. If I judge now, I'll lose my season. Wait, let me focus. It's about Hocus Pocus, and you know that I won the game. I'm electrified, remember my name. You know Clash, Royale, there's the name of the game. Ain't nothing in inferno, I will never be the same. If I go, any hurt of you might burst into flames. I'm electrified, remember my name. You know Clash, Royale, there's the name of the game. Ain't nothing in inferno, I will never be the same. If I go, any hurt of you might burst into flames. Killing this track, making scalies like the witch. If you ever play against me, you are gonna lose, bitch. Man, I caught you off guard, yeah, but I'm not a snitch. I'm just chilling, a Y, like Twilo and Stitch. Call me abandoned, I'm dashing and clashing. Don't call me a bomber, cause I'm blowing up. Boss like a lumber, and thrown like a golem. And call me a loon, cause I'm brush it. I drop like a polar and sparky. I'm bowling, just rolling around, and you know that I'm doing my thing. You know I'm the king. No one can stop me, you diggin'? Hammering just like the hog. You know I took all this song. NG Fit knows how to rock it. In a game, then I'm losing connection. Man, these things make me go Super Saiyan. Furble's good, but I win when I freeze. Man, do you get what I'm saying? I'm electrified, remember my name. You know Clash, Real is the name of the game. Eating up again, Inferno, I will never be the same. If I go any harder, you might burst into flames. I'm electrified, remember my name. You know Clash, Real is the name of the game. Eating up again, Inferno, I will never be the same. If I go any harder, you might burst into flames. Are we not gonna talk about a plank that looks like a minion? Not this minion, I'm talking about the other minion. I wanna get a minion, the yellow kind obedient. But when I drop this vid, I go from minion to million. I feel like a volcano, I'm a lover, you a pop. When I start, I won't stop like the beat when it gon' drop. Man, you know that I can sing, even harder than a scorpion. CCG is putting me in a row and I'm the champion. Negative electric charge, positive electric trace. You know electrify's an expert like a goblin with its blades. When I strike, it's like a lightning, you can call me Pikachu. You're an electrifier, bro, then you're awesome, look at you. Look at me, look at us, look at how far we came through. Thanks to yo for me, it feels like a freaking dream come true. When you face electrifier, there's no such thing as second try. Hold up, this time is over, I guess I gotta go, bye. Yo, 100k subs, guys. Thank you so much, electrifiers. Subscribe. No, for real though. I'm electrified, remember my name, you're no clutch. Real is the name of the game, eating off again, internal, I will never be the same. If I go any harder, you might burst in your flames. hurt, you're no clutch. Killing this truck, making scaleys like a witch. Killing this truck, making scaleys like a witch. Es ist gerade kurz vor 5, ich mach mich fertig zum Zocken Ja, mein Kühler läuft schon heiß und auch der Kaffee am Kochen Es sind 4 mal 3,8 Gigahertz, mein Freund Und ein Intel-Pensio, meins hat auch die Sandy-French versäucht Das sind die Pixel, yeah, und ich bin jetzt ganz Baller Das sind die Pixel, yeah, und ich zünd jetzt den Knaller Ich scheiß auf FPS, Drops oder Hacker in dem Game Wenn ich wirklich traurig bin, spiel ich Minecraft und Flame Wir sind Gamer und das sieht man an unserem Blick, yeah, what the fuck Wir sind Gamer, eine Gemeinschaft, mit der du fickst, wir haben Tricks Wenn du uns hörst, ne Schimmelauf, bitte lauf Ich bin Gamer, Bitch Gamer, Bitch Ich bin Gamer, Bitch Gamer, Bitch Ich bin Gamer, Bitch Ich bin Gamer, Bitch Mach nicht auf Hater, ich bin Gamer, also schau Mach dich lieber ein bisschen schlau, in nem Dungeon wird es grau RTL wollte uns wissen, doch das hat hier nichts genützt Unsere Welt wird ab heute von der Frostbite unterstützt Mach den Kaffee her, und ich brauch es für die Nacht Ich brauch mehr Kaffee, yeah, denn das wird ne Gamer-Schlacht, ey Ich sitz da am PC und ich zock den ganzen Tag Scheiß auf Schule, ey, ich hatte grad ein Level abgehakt Wir sind Gamer, und das sieht man an unserem Blick, ey Ja, what the fuck, ey Wir sind Gamer, eine Gemeinschaft, mit der du fixst, ey Wir haben Tricks, ey Wenn du es möchtest, Junge, lauf, bitte lauf Yo, ich hoffe euch hat das Gameplay gefallen Wenn ja, lasst ein Like da Und wenn nicht, dann macht Like, Dislike so Aber Feedback, sehr wichtig Und die Challenge ist nur ein Tag und zwölf Stunden So lange habt ihr noch Zeit, also bis Montag Ihr wollt ihr餓t gut,심 Reaktiviert bitte